اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. آمين اللهم آمين. أهلا وسهلا بكم جميعا، بارك الله فيكم في هذا الدرس وفي هذا الكتاب المبارك للإمام المبارك، الإمام العلامة المجتهد أبي عمرو الداني، المتخصص في هذا الفن، من كان له القدم ومن كان له قدم السبق، من كانت له البصمة الكبرى في هذا الباب، وهو الإمام أبو عمرو الداني، الذي جمع هذا الكتاب وسماه الأحرف السبعة في القرآن الكريم، أو الأحرف السبعة في القرآن الكريم. وابتدأ الإمام أبو عمرو الداني بذكر الأحاديث الواردة في أن القرآن الكريم نزل على 7 أحرف. وهكذا عادة الإمام أبو عمرو الداني في تآليفه، أنه يبدأ بالأدلة والأسانيد التي تدل على هذا التصنيف. فهو ألف هذا الكتاب في الأحرف السبعة، فأتى بالأدلة والأحاديث الواردة في هل صحيح هذه الأحاديث أن القرآن نزل على 7 أحرف أم لا. تفضل أستاذ سيري. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Para peserta sekalian, alhamdulillah malam hari ini kita lanjutkan dari yang kemarin, dan Syekh menjelaskan bahwasanya di hadapan kita yaitu Alkitab Al-Ahruf As-Sab'ah li Abi Amr Ad-Dani yang akan kita kaji. Beliau adalah salah satu ulama ya yang mutakhasis dalam hadal fan, dalam bidang ini ya, dalam bidang Al-Qira'ah As-Sab'ah ya. Dan beliau termasuk ulama yang pertama ya, al-mutaqaddim, ulama yang pertama yang menjelaskan atau menguraikan tentang bacaan-bacaan qiraat, menghimpun ya bacaan-bacaan qiraat. Kemudian beliau sampaikan bahwasanya dalam kitab ini dan termasuk di kitab-kitab yang lain yang beliau karang oleh Abi Amr Ad-Dani ini, beliau senantiasa memulai dengan dalil-dalil. Ya, jadi menjelaskan dalil-dalil yang sahih yang kemudian menguatkan dari apa yang nanti akan dijelaskan. Misalnya di kitab ini maka diuraikan atau disampaikan dalil terkait dengan ahrufis sab'ah, ya, dalil-dalil dari hadis yang sahih. Nah, نعم. فالحديث الأول أو الرواية الأولى في هذا الكتاب، قال الإمام أبو عمرو الداني رحمه الله تعالى: حدثنا فارس بن محمد بن خلف المالكي قال حدثنا عبد الله بن أبي هاشم قال حدثنا عيسى بن مسكين قال حدثنا سحنون ابن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن بن القاسم قال حدثنا مالك بن أنس هذا صاحب الموطأ، موطأ مالك بن أنس. قال حدثنا ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القارئ قال سمعت عمر بن الخطاب يقول: سمعت هشام ابن حكيم يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأها. يعني عمر بن الخطاب سمع هشام ابن حكيم يقرأ سورة الفرقان على غير ما يقرأها عمر بن الخطاب، على غير ما أقرأها عليه، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأنيها فكدت أن أعجل عليه. يعني غضب عمر بن الخطاب فكدت أن أعجل عليه، لأن هشام ابن حكيم كان يصلي، ثم أمهلته حتى انصرف، أي حتى انتهى من صلاته، ثم لببته أي مسكته بردائه فجئت به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إني سمعت هذا يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأتنيها. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأ. فقرأ القراءة التي سمعته يقرأ. يعني النبي صلى الله عليه وسلم أمر هشام ابن حكيم أن يقرأ، فقرأ.
قال عمر فسمعته يقرأ، عفوا، فقرأ القراءة التي سمعته يقرأ، يعني قرأ نفس القراءة التي قرأها سابقا هشام ابن حكيم. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم هكذا أنزلت. ثم قال لي اقرأ. النبي صلى الله عليه وسلم أمر عمر بن الخطاب أن يقرأ، فقرأت، فقال هكذا أنزلت، إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف، فاقرأوا ما تيسر منه، فاقرأوا ما Naam. تيسر منه. وهذا الحديث، هذا الحديث صحيح. تفضل. Naam. Taib, di antara hadis yang disampaikan adalah hadis pertama yang ditulis dalam kitab Al-Ahrufis Sab'ah li Abi Amr Ad-Dani. Haddatsana Faris ibnu Muhammad ibnu Khalaf Al-Maliki qala haddatsana Abdullah ibnu Abi Hashim qala haddatsana Isa ibnu Miskin qala haddatsana Sahnun ibnu Sa'id qala haddatsana Abdurrahman ibnu Al-Qasim qala haddatsana Malik ibnu Anas. Malik ibnu Anas adalah sahib Muwatta, yaitu pengarang kitab Al-Muwatta Imam Malik, ya. Qala haddatsana Ibnu Syihab an Urwa Ibnu Zubair an Abdurrahman Ibnu Abdul Qadi qala sami'tu Umar Ibnu Khattab yaqul, aku mendengar Umar bin Khattab berkata, sami'tu Hisham Ibnu Hakim yaqra'u surat Al-Furqan ala ghairi ma aqra'uha. Aku mendengar Hisham bin Hakim membaca surat Al-Furqan. Bacaannya itu beda dengan apa yang aku baca, ya. Sementara Rasulullah SAW sudah membacakan surat Al-Furqan ini kepadaku, maka hampir-hampir aku marah, ya, kepadanya, kepada Hisham ibnu Hakim. Kemudian aku tangguhkan, aku tahan kemarahanku sampai kemudian Hisham ibnu Hakim ini menyelesaikan bacaannya. Lalu aku menarik, ya, dengan apa namanya, rida, ya, yaitu dengan serbannya. Kemudian aku bawa kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan aku mengatakan, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku mendengar, ya, hadza yaqra'u surat Al-Furqan, yaitu Hisham ibnu Hakim ini membaca surat Al-Furqan ala ghairi ma aqra'taniha, berbeda dengan yang pernah engkau bacakan kepadaku. Nah, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian bersabda, Iqra, ya, jadi bacalah, ya. Hisham ibnu Hakim diminta untuk membaca, kemudian beliau membacakan bacaan yang pernah didengar, ya, alladzi sami'tu yaqra. Faqala Rasulullah, maka Rasulullah kemudian menyampaikan hakadza unzilat. Rasulullah menyampaikan atas bacaan Hisham ibnu Hakim ini, demikianlah Al-Quran ini diturunkan. Tsumma qala li, kemudian Rasulullah menyampaikan kepadaku, kepada Umar bin Khattab, ya, agar aku membaca. Lalu aku membaca dan setelah selesai maka Rasulullah mengatakan hakadza unzilat, ya. Dengan demikian atau dengan bacaan inilah Al-Qur'an diturunkan. Inna hadzal Qur'an unzila ala sab'ati ahruf. Sungguh Al-Qur'an ini diturunkan atas sab'ati ahruf, 7 huruf atau 7 bacaan. Faqra'u ma tayassara min, maka dengarkan, maka ambillah bacaan apa yang mudah buat kalian. Nah, tadi disampaikan bahwasanya hadis ini adalah hadis yang sahih, yang bisa menjadi dasar bahwasanya Al-Qur'an itu dibaca dengan 7 huruf atau 7 bacaan. Nah, نعم. والحديث السابق رواه البخاري ومسلم أيضا. الحديث السابق رواه البخاري ومسلم والإمام مالك كما سمعتم حدثنا مالك بن أنس، وكذلك عبد الرزاق في المصنف، الإمام عبد الرزاق وأبو داود والترمذي. إذن مجموعة من المخرجين أو من المحدثين أخرجوه، وعلى رأسهم الإمام البخاري ومسلم. إذن فالحديث صحيح. nah. Tadi disampaikan sebagai tambahan bahwasanya hadis yang tadi kita bacakan itu adalah hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Juga salah satu perawinya adalah Imam Malik ibnu Anas dan juga Abdul Razak serta Imam Abu Dawud dan Tirmidzi. Ini menunjukkan betapa hadis ini sahih bisa menjadi landasan, ya, dan Nah. sebagai pokoknya, artinya dasarnya adalah riwayat Imam Al-Bukhari. نعم. ثم في الحديث الثاني قال حدثنا خلف بن إبراهيم ابن محمد المقرئ قال حدثنا أحمد بن محمد المكي قال حدثنا علي بن عبد العزيز قال حدثنا القاسم بن سلام قال حدثنا عبد الله بن صالح عن الليث عن يونس عن ابن شهاب. ابن شهاب سبق معنا في السابق عن مالك بن أنس عن ابن شهاب. ابن شهاب هذا هو الزهري، الإمام الزهري المعروف
إذا قال ابن شهاب مالك عن ابن شهاب فالمقصود به الزهري، أحيانا يقول عن الزهري، أحيانا يقول عن ابن شهاب. عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس، عن عبد الله ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أقرأني جبريل على حرف فراجعته، يعني مراجعة، أريد يعني أسهل على أمتي، فلم أزل أستزيده، يعني أطلب منه الزيادة حتى انتهى إلى 7 أحرف. تفضل. Nah, kemudian kita masuk di hadis yang kedua, yaitu haddatsana Khalaf ibnu Ibrahim ibnu Muhammad al-Muqri qala haddatsana Ahmad ibnu Muhammad al-Makki qala haddatsana Ali ibnu Abdul Aziz qala haddatsana Al-Qasim ibnu Salam qala haddatsana Abdullah ibnu Salih anil Laits an Yunus an Ibnu Syihab. Tadi saya menjelaskan yang dimaksud dengan Ibnu Syihab ini adalah Ibnu Syihab Az-Zuhri ya, atau kadang disebutkan dengan Ibnu Syihab, kadang juga dituliskan dengan Imam Az-Zuhri. An Ubaidillah ibnu Abdullah an ibni Abbas, nah, radhiyallahu an. An Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala aqra'ani Jibril ala harfin. Jadi Jibril membacakan Al-Qur'an kepadaku ala harfin, dengan satu model bacaan. Faraja'tuhu falam azal astaziduhu hatta intaha ila 7 ahruf. Lalu kemudian aku memurojaah bacaan itu, dan aku senantiasa meminta Jibril untuk menambahkan ya, bacaan dengan versi lain, hatta intaha ila 7 ahruf, hingga sampai kepada 7 model bacaan. نعم. قال حدثنا فارس بن أحمد بن موسى المقرئ قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا علي بن الحسين القاضي قال حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا محمد بن جحادة عن الحكم بن عتيبة عن الحكم بن عتيبة عن مجاهد بن عبد الرحمن عن أبي ليلى عن أبي بن كعب قال أتى جبريل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله يأمرك أن تقرئ أمتك على 7 أحرف، فمن قرأ منها حرفا فهو كما قرأ. نعم. تفضل. Nah, kemudian hadis yang ketiga, haddatsana Faris ibnu Ahmad ibnu Musa al-Muqri qala haddatsana Abdullah ibnu Muhammad qala haddatsana Ali ibnu al-Husain al-Qadi qala haddatsana Yusuf ibnu Musa qala haddatsana Abu Ma'mar Abdullah ibnu Amr qala haddatsana Abdul Waris qala haddatsana Muhammad ibnu Jahadah anil Hakam ibnu Utaibah an Mujahid an Abdurrahman ibnu Abi Layla an Ubay ibnu Ka'ab qala ata Jibrilun Nabi. Jadi Jibril datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian berkata, sesungguhnya Allah menyuruh engkau untuk membacakan terhadap umatmu bacaan Al-Qur'an ala 7 ahruf ya, atas 7 bacaan. Maka barang siapa ya yang membaca salah satu dengan 7 bacaan itu fahuwa kama qara, maka dia berarti membaca seperti halnya dibacakan Al-Qur'an itu. Nah. قال وحدثنا فارس بن أحمد قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا علي بن حرب قال حدثنا يوسف بن موسى القطان قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن يونس عن أبي إسحاق عن سقير العبدي عن سليمان بن سرد عن أبي بن كعب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبي بن كعب إن ملكين أتياني فقال أحدهما أقرأ القرآن على 6 أحرف، فقال الآخر زده، فقلت زدني، فقال اقرأ القرآن على 7 أحرف. اقرأ القرآن على 7 أحرف. تفضل. Nah, kemudian hadis yang keempat, haddatsana Faris ibnu Ahmad
قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا علي بن حرب قال حدثنا يوسف بن موسى القطان قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل ابن يونس عن أبي إسحاق عن سقير العبدي عن سليمان ابن صرد عن أبي بن كعب. Qala berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, ya Ubay ibnu Ka'ab, wahai Ubay bin Ka'ab, sesungguhnya dua malaikat telah datang kepadaku, maka satu di antara mereka atau mereka berdua berkata, Iqra'ul Quran ala sitati ahruf, ya, bacalah Al-Quran atas 6 huruf. Faqala al-akhar, maka malaikat yang satunya lagi berkata, zidhu, tambahkan. Maka aku berkata, zidni, tambahkan kepadaku. Maka dia berkata, Iqra'ul Quran ala sab'ati ahruf. Baca Al-Quran atas 7 huruf atau 7 versi bacaan. قال وحدثنا خلف ابن حمدان ابن خاقان قال حدثنا محمد بن علي ابن عبد العزيز قال حدثنا أبو عبيد قال حدثنا عبد الله بن صالح عن الليث عن يزيد بن الهاد عن محمد بن إبراهيم عن بسر بن سعيد عن أبي قبيس مولى عمرو بن العاص أن رجلا قرأ آية من القرآن فقال له عمرو بن العاص إنما هي كذا وكذا لغير ما قرأ الرجل. يعني عمرو بن العاص سمع رجلا يقرأ آية فقال له عمرو بن العاص إنما هي كذا، يعني برواية أخرى، فقال بغير ما قرأ الرجل، فقال الرجل هكذا أقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فخرج إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتياه فذكر ذلك له، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذا القرآن نزل على 7 أحرف بأي ذلك قرأتم أصبتم. القرآن نزل على 7 أحرف بأي ذلك، يعني بأي حرف قرأتم فقد أصبتم، فلا تماروا في القرآن فإن مراء فيه كفر، فإن مراء فيه كفر، وسيأتي مناطق من ذلك. تفضل. Nah, kemudian selanjutnya hadis yang ke-5. Nah, Fadlik. نعم نعم تفضل. نعم. حدثنا خلف ابن حمدان ابن خاقان قال حدثنا أحمد ابن محمد قال حدثنا علي ابن عبد العزيز قال حدثنا أبو عبيد حدثنا عبد الله ابن صالح عن الليث عن يزيد ابن الهاد عن محمد ابن إبراهيم عن بصر. نعم. عن بسر عن بسر ابن سعيد عن أبي قيس. نعم. نعم. مولى عمرو بن العاص. Maula Amr ibn al-As. Anna rajulan, jadi ada seseorang yang membaca ayat dari Al-Quran, maka kemudian Amr bin As ini berkata, innama hiya kada wa kada li ghairi ma qara ar-rajul. Jadi menegur, ya, sesungguhnya bacaan Al-Quran ini, ayat ini demikian, ya, berbeda dengan yang dibaca oleh seseorang itu. Maka faqala ar-rajulu hakadha aqra'niha Rasulullah. Seseorang itu berkata bahwasanya demikian aku dibacakan oleh Rasulullah. Fakharaja ila Rasulillah, maka keduanya, seseorang dan Amr bin As ini menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menerangkan, ya, tentang yang tadi dibicarakan. Faqala lahu Rasulullah, maka Rasulullah bersabda, inna hadzal Qur'an nuzila ala 7 ahruf. Jadi sungguh Al-Qur'an ini diturunkan atas 7 versi bacaan. Bi ayyi dzalika qara'tum asabtum, dengan bacaan yang mana saja kalian membaca asabtum, kalian benar. Nah, jadi boleh dengan bacaan yang lainnya. Fala tumaru fil Quran, maka janganlah kalian itu berdebat tentang Al-Quran atau atas Al-Quran. Fa inna mira'an fihi kufrun, karena berdebat tentang bacaan Al-Quran itu kufrun. Nah, nanti akan dijelaskan setelah ini. نعم. يقصد فإن مراء فيه كفر، يعني إذا كان المجادلة والخصام في القرآن في تكذيب أحدهما يقول أنت كذبت، ليس القرآن هكذا، مع أنها رواية أو قراءة صحيحة، فهذا كفر، يعني أنه كذب بالقرآن. فهمتم؟ هكذا المقصود. Nah, jadi di sini disampaikan fa inna mira'an fihi kufrun, bahwasanya berdebat terhadap
bacaan Al-Quran adalah kufrun, maksudnya adalah ketika seseorang berdebat tentang suatu bacaan, padahal bacaan itu adalah benar dari Rasulullah, tapi didustakan atau diingkari oleh orang lain dan mengatakan ini bacaan tidak benar. Nah, maka disitulah menuju kepada arah kekafiran. Ya, jadi mendustakan ya bacaan yang dibaca orang lain, padahal itu benar bacaan yang sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. نعم. أو أنه يثبت شيئا ليس في القرآن ويدعي أنه في القرآن، هذا أيضا كفر. Atau menetapkan apa-apa yang di dalam Al-Quran padahal itu bukan dari Al-Quran. Nah, ini juga bagian dari kekufuran. نعم. نعم. قال وحدثنا خلف ابن إبراهيم قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا علي قال حدثنا القاسم بن سلام قال حدثنا أبو النصر عن شيبان عن عاصم بن أبي النجود عن زر بن حبيش عن حذيفة بن اليمان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لقيت جبريل عند أحجار المراء فقلت يا جبريل إني أرسلت إلى أمة أمية. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لجبريل يا جبريل إني أرسلت إلى أمة أمية الرجل والمرأة والغلام والجارية والشيخ الفاني الذي لم يقرأ كتابا قط. قال إن الله أنزل على 7 أحرف. إن الله أنزل على 7 أحرف. هذا جواب من جبريل. هذا جواب من جبريل. تفضل. نعم. ما معنى أحجار المراء؟ معنى هذا؟ عند أحجار أحجار نعم. قال لقيت جبريل عند أحجار المراء. أحجار المراء هذا موقع. هذا موقع بمكة. موضع بمكة. نعم. Kemudian, selanjutnya adalah hadis yang ke-6. Haddatsana Khalaf ibnu Ibrahim ibnu Muhammad qala haddatsana Ahmad ibnu Muhammad qala haddatsana Ali qala haddatsana Al-Qasim ibnu Salam qala haddatsana Abu Nasr an Syaiban an Asim ibnu Abi Nujud an Zir ibnu Khubais an Hudzaifah ibnu Yaman. Khubaish. An Hudzaifah ibnu Yaman anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, berkata ya Hudzaifah, berkata Rasulullah SAW, qala laqitu Jibril inda ahjaril mira. Aku menemui Jibril pada satu tempat yang disebut dengan ahjarul mira. Faqultu ya Jibril, lalu aku berkata wahai Jibril, inni ursitu ila ummatin ummiyah. Jadi wahai Jibril, sesungguhnya aku diutus kepada umat yang ummi, ya, ummiyah. Artinya tidak pandai baca, tidak pandai tulis. Laki-lakinya, perempuannya, ya, pemudanya, ya, pemudinya, atau asy-syaikhul fani, yaitu orang sepuhnya. Alladzi lam yaqra kitaban qattun, yang tidak bisa membaca satu kitab pun, ya, artinya tidak pandai baca tulis. Qala innal qur'ana unzila ala 7 ahruf. Lalu Jibril mengatakan sesungguhnya Al-Qur'an diturunkan atas 7 versi bacaan. Nah. Ahjar Yaman kama qulna imma mawdi' bi Makkah wa qila Quba. Qila mawdi' Quba. Hadi. Nah. Jadi ahjar mi'raj tadi disampaikan ya bisa bermakna dan satu tempat di Mekah atau yaitu Quba. Nah. قال وحدثنا خلف ابن أحمد بن هاشم قال حدثنا زياد بن عبد الرحمن قال حدثنا محمد بن يحيى ابن حميد قال حدثنا محمد بن يحيى بن سلام قال حدثنا أبي قال حدثنا الحسن بن دينار قال حدثنا الحسن بن دينار وحماد بن سلمة عن علي بن زيد عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاني جبريل وميكائيل فقعد جبريل عن يميني وميكائيل عن يساري فقال جبريل بسم الله في حديث الحسن وفي حديث حماد قال قرأ القرآن. يعني هنالك روايتين في هذا السند. يعني في حديث في رواية لأنه قال حدثنا الحسن بن دينار وحماد، هنا روايتين. ففي حديث الحسن بن دينار حديث ابن دينار قال بسم الله، وفي حديث حماد يا محمد اقرأ القرآن على حرف،
فنظرت إلى ميكائيل فقال استزده، يعني ميكائيل يقول للنبي صلى الله عليه وسلم استزد جبريل في قراءة القرآن على عدة أحرف. فقلت زدني، فقال بسم الله اقرأ على حرفين 3 أحرف. فنظرت إلى ميكائيل فقال استزده، فقلت زدني، فقال بسم الله اقرأ على 5 أحرف. فنظرت إلى ميكائيل فقال استزده، فقال زدني، فقال بسم الله اقرأه على 6 أحرف. فنظرت إلى ميكائيل فقال استزده، فقال استزده، قلت زدني، فقال بسم الله اقرأ على 7 أحرف. وفي حديث الحسن بن دينار فنظرت إلى ميكائيل فسكت فعلمت أنه قد انتهى العدة. فقال جبريل اقرأه على 7 أحرف كلهن، يعني كل 7 أحرف شاف كاف لا يضرك كيف قرأت ما لم تختم رحمة بعذاب. يعني هناك آية رحمة ويختمها إن الله شديد العقاب. طيب هذا المقصود، يعني مثلا آية رحمة ويختمها بعذاب، بمثلا إن الله شديد العقاب، أو آية عذاب ويختمها برحمة، مثلا آية عذاب للكافرين فيقول إن الله غفور رحيم. يعني لا يجوز هذا، يعني اقرأ بأيه ما شئت، بأي الحروف، ما لم تختم رحمة بعذاب أو عذابا برحمة، ما لم تختم رحمة بعذاب أو عذابا برحمة. وفي حديث الحسن وفي حديث حماد ما لم تختم آية رحمة بعذاب أو آية عذاب بمغفرة. تفضل. Nah, kemudian hadis yang ke-7 yaitu haddatsana Khalaf ibnu Ahmad ibnu Hashim qala haddatsana Ziyad ibnu Abdurrahman qala haddatsana Muhammad ibnu Yahya ibnu Humaid qala haddatsana Muhammad ibnu Yahya ibnu Salam qala haddatsana Abi qala haddatsana Al-Hasan ibnu Dinar wa Hammad ibnu Salamah an Ali ibnu Zaid an Abdurrahman ibnu Abi Bakrah an abihi qala Rasulullah, berkata Rasulullah bersabda, Atani Jibril wa Mikail. Jadi Jibril dan Mikail datang kepadaku. Nah, lalu kemudian Jibril duduk di sebelah kananku dan Mikail di sebelah kiriku. Maka Jibril berkata Bismillah, yaitu Bismillah. Wa fi hadits Hasan, Nah, ini ada dua dua matan ya, ada hadisnya Hasan dan hadisnya Hamad. Nanti ada sedikit perbedaan versi ya, jalur. Di hadisnya Hasan yaitu Bismillah, dan di hadisnya Hamad, ya Muhammad, wahai Muhammad, bacalah Al-Quran atas 1 huruf. Nah, Jibril berkata begitu. Maka kemudian aku melihat kepada Mikail. Lalu kemudian Mikail menyampaikan istazidhu, minta ditambah. Nah, maka aku kemudian berkata, zidni, tambahkan kepadaku. Maka faqala, maka berkata atau membacakan Jibril Bismillahi. Iqra'uhu ala harfaini, ya, bacalah dengan 2 huruf, salah 1 ahruf, 3 huruf. Lalu aku melihat kepada Mikail dan kemudian Mikail berkata istazidhu, minta ditambah lagi. Lalu aku berkata tambahkan. Maka Jibril berkata Bismillahi, bacalah atas 5 huruf. Lalu aku melihat kepada Mikail dan Mikail berkata minta ditambah. Lalu aku meminta untuk ditambah. Dan Jibril berkata Bismillah iqra ala 6 ahruf, bacalah atas 7 huruf, atas 6 huruf. Nah. Kemudian aku melihat kepada Mikail, faqala istazidhu, jadi minta ditambah lagi. Lalu aku minta untuk ditambahkan, faqala qala Bismillah iqra ala 7 ahruf, bacalah ya ala 7 ahruf dengan 7 huruf bacaan ya. Fi hadis Al-Hasan ibnu Dinar, dan pada hadis Hasan ibnu Dinar, fanadartu ila Mikail, lalu aku melihat kepada Mikail, fasakata, lalu Mikail tidak menyuruhku lagi ya, melainkan diam. Fa'alimtu annahu qad intahal uddah, jadi maka aku memahami bahwasanya udah sampai di situ. Faqala Jibril, maka Jibril berkata iqra'hu ala 7 ahruf, bacalah dengan 7 huruf atau versi bacaan. Semuanya syafin kafin
ya, yaitu sempurna dan cukup. Tidak akan menjadi bahaya dengan yang mana saja kita ambil bacaannya. Malam tukhtim rahmah bi'adzabin. Selagi kita tidak mengakhiri ayat rahmat dengan azab. Ya. Jadi tadi disampaikan ketika Al-Quran bicara tentang azab, kemudian diakhiri dengan rahmat atau sebaliknya ya. Au adzabin birahmah atau ayat azab dengan rahmat. Kemudian di hadis Hasan, fi hadis Hasan. Ini pada riwayat hadis ya Al Hasan. Wa fi hadis Hamad, adapun pada riwayat hadis Hamad, malam tukhtim ayatu rahmah bi adzab. Selagi tidak engkau akhiri ayat rahmat itu dengan adab atau ayat adab dengan maghfirah dengan ampunan. Nah. قال وحدثنا أبو الفتح شيخنا قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا علي بن حرب قال حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا عفان ابن مسلم قال حدثنا حماد بن سلمة وسمعته منه قال حدثنا علي بن زيد عن عبد الرحمن عن أبي بكرة عن أبيه أن جبريل أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال اقرأ القرآن على حرف فقال ميكائيل استزده فقال اقرأ على حرفين فقال ميكائيل استزده حتى بلغ 7 أحرف كل شاف وكاف ما لم تختم آية عذاب آية عذاب بآية رحمة وآية رحمة بآية عذاب وهو قولك هلم وتعالى وأسرع واذهب وأعجل. يعني الأحرف هي هكذا: هلم وتعالى نفس المعنى، أقبل وأسرع نفس المعنى، اذهب وأعجل يعني نفس المعاني. المقصود منها المشي أو الذهاب أو المجيء، إنما اختلاف في اللفظ لا اختلاف في المعنى، فالمعنى واحد. لو قلت هلم وقلت تعال فنفس المعنى، أقبل نفس المعنى، أسرع هي المشي، اذهب هي المشي أيضا، فلا يختلف المعنى وإنما يزيد في توضيح المعنى للقراءة في الآية الأخرى. Nah, kemudian hadis yang berikutnya adalah Haddatsana Abul Fath Syekhana. Jadi Abul Fath ini adalah syekh dari Imam Ad-Dani, Abu Amr Ad-Dani. Qala haddatsana Abdullah ibn Muhammad, qala haddatsana Ali ibn Harb, qala haddatsana Yusuf ibn Musa, qala haddatsana Affan ibn Muslim, qala haddatsana Hammad ibn Salamah wa sami'tuhu minhu qala haddatsana Ali ibn Zaid an Abdurrahman ibn Abi Bakrah an abihi anna Jibril atan Nabi, bahwasanya Jibril mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, lalu berkata, Iqra'ul Quran ala harfin, bacalah Al-Quran dengan satu versi bacaan. Faqala Mikail, maka Mikail berkata, istazidhu, mintalah ditambah. Faqala Iqra' ala harfaini, maka bacalah Quran dengan 2 huruf. Faqala Mikail istazidhu, mintalah ditambah. Hatta balagha 7 ahruf, hingga sampai kepada 7 huruf. Kullun syafin wa kafin ma lam tukhtim ayat adab bi ayat rahmah wa ayat rahmah bi ayat adab. Jadi semuanya itu adalah sempurna, cukup ya, selagi tidak diakhiri ayat adab dengan rahmah atau sebaliknya ayat rahmah dengan adab. Wa huwa qauluka halumma, dan ini seperti halnya ucapanmu, misalnya halumma ta'ala ya, itu satu makna ya. Wa aqbala wa asra'a, wadhab wa'jil. Jadi kalimatnya berbeda tapi menunjukkan makna yang sama. أستاذ حسين أخبره يغلق المايك. Nah, Asmin Sabil, mohon untuk mic-nya ditutup. Nah, جزاك الله خير. قال وحدثنا خلف ابن أحمد قال حدثنا زياد بن عبد الرحمن قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن يحيى ابن سلام قال حدثنا أبي أي يحيى بن سلام عن يزيد بن إبراهيم عن محمد بن سيرين أن عبد الله بن مسعود قال نزل القرآن على 7 أحرف كقولك هلم أقبل تعال، يعني نفس المعنى
وإنما اختلف في اللفظ. تفضل. Naam. Kemudian yang ke-9, haddatsana Khalaf ibnu Ahmad qala haddatsana Ziyad ibnu Abdurrahman qala haddatsana Muhammad ibnu Yahya qala haddatsana Muhammad ibnu Yahya ibnu Salam qala haddatsana Abi an Yazid ibnu نعم. Ibrahim an Muhammad ibnu Sirin an Abdullah ibnu Mas'ud qala nazala al-Qur'anu ala sabati ahruf. Jadi Quran ini turun dengan 7 versi bacaan. Seperti hanya engkau mengatakan dalam bahasa halumma wa akbala atau ta'al. Ya, jadi sama ya, artinya maknanya satu dengan redaksi yang berbeda. نعم. قال وحدثنا الخاقاني خلف ابن حمدان قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا علي قال حدثنا أبو عبيد قال حدثنا عبد الله بن صالح عن الليث عن عقيل قال لي ابن شهاب، يقصد الزهري، في الأحرف السبعة هي في الأمر الواحد الذي لا اختلاف فيه. هي في الأمر الواحد أي في الشيء الواحد الذي لا اختلاف فيه. تفضل. Nah, kemudian selanjutnya yang ke-10 adalah nah, haddatsana al-Khaqani Khalaf ibnu Hamdan qala haddatsana Ahmad ibnu Muhammad qala haddatsana Ali qala haddatsana Abu Ubaid qala haddatsana Abdullah ibnu Salih anil Laits. Naam. Naam. An Uqail. Naam. An Uqail qala li Ibnu Syihab, berkata kepadaku Ibnu Syihab Az-Zuhri, fil ahrufis sab'ah, terkait dengan yang dimaksud dengan ahrufis sab'ah. Beliau mengatakan hiya fil amril wahidil ladzi la ikhtilafa fihi. Ini adalah dalam satu hal yang tidak diperselisihkan. Artinya satu ya makna gitu ya. Atau menunjukkan kepada mengarah kepada satu makna. Nah. Qala Abu Amr, هذا من الإمام أبو عمرو، فيما ذكرناه من طرق الخبر فيما ذكرناه من طرق هذا الخبر المجتمع على صحته كفاية. يعني هذه الروايات تكفي، مع أن هناك أحاديث وروايات وطرق أخرى كثيرة في هذا المعنى، لأن حديث نزول القرآن على 7 أحرف من المتواتر. لماذا؟ لأنه يتعلق بالقرآن، فلو لم يكن متواتر فسيكون هناك خلل في كون القراءات السبع أو السبعة الأحرف ثابتة، ولكنه متواتر أي الخبر، ومتواتر ماذا؟ الفعل، أي أن القرآن نزل على 7 أحرف، والقرآن متواتر على صحته كفاية ومقنع. فأما معناه ووجهه فإني تدبرته وأمعنت النظر فيه بعد وقوفي على أقاويل المتقدمين، أي كلام المتقدمين من السلف والمتأخرين من الخلف، فوجدته متعلقا بخمسة أسئلة، يعني ب5 أسئلة هي محيطة بجميع معانيه، يعني هي محيطة هذه ال5 بجميع معانيه وكل وجوهه سيأتي معنا تفسير هذا الكلام وهذه ال5. تفضل. Kemudian mengatakan qala Abu Amr, jadi berkata Imam Abu Amr Ad-Dani ya, pengarang kitab ini, fi ma dzakarnahu min turuqi hadzal khabar al-mujtama' ala sihhatihi. Jadi dari apa yang tadi sudah dijelaskan terkait dengan apa khabar ya atau hadis-hadis ya yang disepakati. Nah. Itu semua menunjukkan kesahihan ya hadis tersebut. Maka ini dianggap cukup ya, kifayah. Sebenarnya masih banyak lagi yang lain ya, tapi dengan tadi yang disampaikan itu sudah dianggap cukup wa muqni dan memuaskan ya, artinya sudah cukup diterima gitu ya. Maknahu wa wajhuhu. Jadi maknanya ya dari hadis tersebut kita ambil kesimpulan bahwasanya bacaan Al-Quran dengan versi 7 bacaan itu mutawatirah ya. Jadi semuanya adalah mutawatir tersambung kepada bacaan Rasulullah SAW. Lalu kemudian fa inni tadabbartuhu. Jadi aku kemudian mentadaburinya dan aku am'antun nazar. Jadi aku mendalami
ya, meneliti ya. Setelah aku meneliti terhadap apa yang diucapkan ya, atau kaul-kaul dari para ulama yang terdahulu atau kaul-kaul dari ulama yang belakangan. Nah, fawajadtuhu muta'alliqan bi khamsati aswilatin. Maka aku menjumpainya semua ini terhubung dengan 5 permasalahan ya. Ya muhitatun bijami'i ma'anihi wa kullu wujuhi. Yang kemudian 5 ini meliputi dengan segala maknanya dan segala versinya. Nah, نعم ini akan dijelaskan selanjutnya. نعم طيب الخمسة هذه قال فأولها أول هذه الخمسة الأسئلة أو المسائل أن يقال ما معنى الأحرف السبعة التي أوردها النبي صلى الله عليه وسلم ها هنا وكيف تأويلها وكيف تأويلها تفضل. Nah, maka 5 permasalahan ini adalah yang pertama ya. Ayu qala maman ahruf. Jadi apa yang kemudian disebut dengan makna dari ahruf ya, yang tadi disebutkan oleh hadis Rasulullah SAW, dan bagaimana cara memaknainya, mentakwilkannya, menjelaskannya. Itu yang pertama. نعم. الثاني أن يقال يعني السؤال الثاني هناك من يسأل ما وجه إنزال القرآن على هذه السبعة الأحرف وما المراد بذلك يعني ما المراد بهذه الأحرف السبعة الأول ماذا قلنا ما معناها والثاني ما وجه يعني ما هي الحكمة لماذا أنزل القرآن على 7 أحرف وما المراد بهذه ال7 الأحرف يعني ما هي هذه ال7 الأحرف تفضل. Nah, jadi yang pertama tadi adalah tentang definisi apa sih makna dari 7 huruf. Kemudian yang kedua, ayu qala ma wajhi inzalil Quran ala hadis sab'ah. Apa hikmah ya, manfaat atau hikmah diturunkan Al-Quran dengan 7 huruf ini. Wamal muradu bidzalik, dan apa maksud ya, maksud daripada 7 huruf ini. نعم. الثالث أن يقال يعني هناك شخص آخر أو سؤال آخر أن يقال في أي شيء يكون الاختلاف في هذه ال7 الأحرف يعني في ماذا يختلف في ال7 الأحرف هل في الألفاظ هل في المعاني هل في الآيات هل في السور في أي شيء يكون الاختلاف في هذه الأحرف ال7. Nah, kemudian yang ketiga yaitu disampaikan atau dipertanyakan fi ayyi sya'in yakun ikhtilaf. Jadi pada masalah apa yang diperselisihkan sehingga menjadi 7 bacaan ini? Apakah pada ayat, apakah pada surat, apakah pada lafaz, atau apakah pada makna? نعم. الرابع أن يقال على كم معنى يشتمل الاختلاف في هذه ال7 الأحرف يعني هذه الأحرف ال7 كم المعاني التي يشتمل عليها هذا الاختلاف يعني هل الكلمة يجب أن تكون 7 كلمات يعني مثلا كلمة هلم هل لازم يأتي بمفرداتها من 7 مترادفاتها 7 كلمات أو مثلا تعال أو مثلا جاء هل يجب أو يلزم أن يكون هذا الاختلاف في 7 كلمات مترادفة أو لا. Nah, تفضل. kemudian yang keempat رابع. adalah ayyuqalu ala kam makna. Jadi dipertanyakan atau ditanyakan berapa ya, berapa makna yang bisa dihimpun dengan adanya bacaan 7 ahruf ini ya. Apakah kemudian dengan 7 lafaz yang mutaradifat yang memiliki persamaan gitu atau dalam bentuk yang lainnya. نعم. الخامس أن يقال يعني هناك شخص آخر أو سائل آخر يسأل أن يقال هذه ال7 أحرف كلها متفرقة في القرآن موجودة فيه في ختمة واحدة حتى إذا قرأ القارئ القرآن بأي حرف من حروف أئمة القراءة بالأمصار المجتمع على إمامتهم أو بأي رواية من روايات فقد قرأ بها كلها أم ليست كلها متفرقة وموجودة في ختمة واحدة بل بعضها حتى إذا قرأ القارئ القرآن بقراءة من القراءات أو برواية من الروايات فقد قرأ ببعضها لا بكلها وأنا مبين ذلك سيأتي معنا. يعني الخامس هو يقول سيأتي شخص آخر أو سائل آخر يقول هذه الأحرف ال7
هل هي موجودة في ختمة واحدة؟ يعني مثلا في رواية حفص، يعني إذا أنا قرأت رواية حفص هل أنا سأجد هذه السبعة الأحرف في رواية حفص متفرقة في رواية حفص، أو بعضها فقط، بعض الأحرف السبعة؟ حتى أنه إذا قرأ مثلا رواية حفص فيكون قد قرأ الأحرف السبعة أو عرف الأحرف السبعة في التي نزل بها القرآن في رواية واحدة، أو ليست في مصحف واحد في رواية واحدة، إنما متفرقة في الروايات الأخرى. يعني يجد بعض الأحرف السبعة في رواية حفص، بعضها في رواية شعبة، بعضها في قراءة نافع. قال الإمام أبو عمرو، استمر ترجم هذا. Nah, kemudian yang kelima adalah dipertanyakan, ada pertanyaan, apakah ya, jadi ini himpunan-himpunan permasalahan ya yang kemudian nanti akan mengungkapkan makna ya hakikat daripada ahruf sab'ah. Nah, yang kelima adalah pertanyaan ya, apakah huruf sab'ah ini terpisah dalam Al-Qur'an? Ya, yang terpisah di Al-Qur'an itu kita temukan dalam satu versi bacaan. Misalnya kita membaca dengan riwayat Hafs an Asim. Apakah di satu riwayat ini sudah menghimpun 7 bacaan atau gitu ya ditemukan hanya sebagiannya dan sebagian di bacaan atau riwayat yang lainnya. Nah, نعم. ترجمت nah, هذا؟ nah, نعم. nah, قال خلاص ya. وأنا، Nah, يقول أبو عمرو وأنا مبين ذلك كله. هذه الأسئلة التي هي جوهر أسئلة حول القراءات السبع، قال أبو عمرو وأنا مبين ذلك كله ومجيب عنه وجها وجها إن شاء الله تعالى. يعني هذه الأسئلة التي جوهر الأسئلة عن القراءات سواء في المتقدمين أو في المتأخرين، هذه هي الأسئلة التي يسألون عنها. قال أبو عمرو أنا مبين ذلك كله ومجيب عنه وجها وجها، أي وجه وجه، وسيرد السؤال على السؤال بجواب إن شاء الله تعالى. تفضل. nah. Jadi ini Imam Abu Amr Ad-Dani mengatakan wa ana mubayyinu dzalika kulli. Jadi insya Allah saya gitu ya akan menjelaskan ya permasalahan-permasalahan tadi disebutkan 5 permasalahan itu, dan ini menjadi jauharul as'ilah, artinya inti daripada pertanyaan yang sering diungkapkan atau dipertanyakan dari siapapun ya, baik itu dari yang terdahulu maupun yang belakangan ini ya, dan akan menjawab wajahan-wajahan, jadi dengan uraian dengan rincian satu persatu insya Allah. نعم. هذه تعتبر كمقدمة للدخول في صلب الموضوع. ما هو صلب الموضوع؟ هو معرفة معاني القراءات كما هو معنون لدرسنا ولهذا الكتاب. فهذا كل الأسانيد وهذه الأسئلة التي أوردها الإمام أبو عمرو الداني هي تعتبر كمقدمة. لماذا؟ للإجابة عن الأسئلة. ستبقى هذه معنى الأسئلة، وغدا إن شاء الله سبحانه وتعالى سنجيب عليها كاملة أو واحدا واحدا إن شاء الله سبحانه وتعالى. فنكتفي بهذا القدر، وإذا يوجد سؤال أو استفسار تفضلوا. Nah, baik. Jadi tadi disampaikan apa yang tadi kita baca atau jelaskan ini seperti mukaddimah, artinya prolog dari kita memasuki pada inti ya, inti tema yaitu qiraah sab'ah. Ya, jadi insya Allah selebihnya besok kita akan lanjutkan dan akan mengupas ya tadi permasalahan-permasalahan yang menjadi inti daripada isi kitab ini ya. Nah, dari peserta barangkali yang ingin bertanya, tafadhol. Tafadhol kalau mau bertanya dalam bahasa Arab atau langsung ada bahasa Indonesia atau langsung bahasa Arab, tafadhol. Nah, نعم. nah boleh Izin langsung. bertanya, Ustaz. Nah, tafadhol. Jadi inti dari sab'ah huruf ini kami masih belum memahami ya. Yang dimaksud ini apakah huruf yang dimaksud adalah huruf hijaiyah, misalnya makna huruf ba, ta, dan selanjutnya, ataukah mana-mana surat-surat dalam Al-Quran yang terkait 7 surat dan atau 7 wahyu atau sebagainya. Terima kasih. Nah, asal yaqul bi annahu yani hatta la yadri ma mana sabit ahruf hal hadha yani
Ma'ani ahruful hija أو شيء آخر. إن شاء الله هذا سيأتي معنا، هذا من ضمن الأسئلة. يعني نعم. أبو عمرو الداني يقول هل هذه الأحرف يعني كلمات أو هذه اختلاف وجوه، وهذه الأحرف هل هي في القرآن في رواية أو في غير رواية؟ سيأتي معنا غدا ما معنى هذه الأحرف، ما معنى هذه الأحرف إن شاء الله. Nah, baik. غدا إن شاء الله سنبينها. Nah, jadi Soal tadi dijelaskan oleh Syekh. Jadi insya Allah besok kita akan bahas ya sesuai dengan apa yang tadi disampaikan oleh pengarang Abu Amr Ad-Dhani. Nah, ini bagian dari pertanyaan yang menjadi inti ya daripada dikarangnya kitab ini ya. Insya Allah. Nah, Nah, bertanya Ustaz. Khair, syukran. barakallah fiik. tafadhal. Ustaz, ما بين الفرق ما الفرق بين القراءة السبعة وأحرف السبعة؟ نعم نعم. سيأتي معنا أيضا، سيأتي معنا هل في فرق أو هي ولماذا القراءات العاشر أو القراءة الأربع عشر. سيأتي معنا إن شاء الله الإجابة من الإمام أبي عمرو الداني. نعم نعم. بارك الله فيكم. يعني نعم هذه الأسئلة التي في أذهاننا جميعا ستأتي معنا، لأنه قال في آخر السؤال الخامس هل هي متفرقة في ختمة واحدة أو بعضها بل بعضها، حتى إذا قرأ القارئ بقراءة من القراءات أو برواية من الروايات فقد قرأ ببعضها. يعني هل هي مثلا رواية حمزة أو قراءة حمزة أو رواية حفص، أو ما هي هذه الأحرف السبعة؟ هل هي في ختمة أو في قراءة أو في 7 القراءات؟ ستأتي معنا إن شاء الله، ستكون سهلة، ستفتح يعني معاني أكثر يعني عن علم القراءات. Bisa diberi contohnya Ustaz? Misalnya 7 huruf itu contohnya seperti apa? Saksirin? Nah, jadi tadi sampaikan oleh Syekh bahasanya apa yang antum bertanyakan, apakah itu qiraah sab'ah atau ahruf sab'ah, ini nanti insya Allah akan dibahas ya, akan dibahas secara detail ya berdasarkan apa yang sudah dituliskan dari pengarang ya. Wa rubama huwa yani yurid mislun basit. Nah, ya. Nah. مثال بسيط يعني عندنا يقولون الحذف والإثبات، الحذف والإثبات، يعني كما سبق معنا في الدروس السابقة إثبات الياء، ياء آت الزوائد وحذفها، إثبات ياء الزوائد وحذفها. فكيف كان عذابي ونذري، تنظر في قراءة ابن كثير يقول ونذري حتى في الوقت. أما باقي القراء فكيف كان عذابي ونذر، طيب يقف على الراء لا يقف على الياء. ورش يقف على الراء على الياء عند الوصل، يقول فكيف كان عذابي ونذري ولقد يسرنا القرآن إذا وصل. أما إذا وقف يقول ماذا؟ ونذر. كذلك نبئ عبادي عفوا قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، في رواية حفص قل يا عبادي، في رواية أخرى قل يا عبادي الذين أسرفوا كما في رواية قراءة حمزة. فهذا يسمى حذف وإثبات، هذه من ضمن الأوجه في القراءات. من ضمن الأوجه في القراءات زيادة حرف أو إبدال حرف بحرف. مثلا كلمة وهو فهو، فهو وهو يعني فاء أو واو. أو مثلا كما في سورة التوبة والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. هذا في رواية من؟ في كل القراءات. عند ابن كثير يقول ماذا؟ تجري من تحتها، أي زيادة من، زيادة من. هذا يسمى أي وجه يعني من وجوه القراءة الحذف والإثبات. يعني تجده في رواية حفص، تجده في رواية شعبة، تجده في رواية قراءة ابن كثير أو نافع. فهو وجه عام الحذف والإثبات. تفضل. Nah, jadi di antara contohnya adalah sebenarnya ini pernah dikaji ya dalam daurah sebelumnya. Misalnya di antaranya adalah al-hadf wal isbat. Jadi membuang atau menetapkan ya huruf ya. Tadi disampaikan oleh Syekh contohnya ada fakaifa kana adzabi
wa nuzur, atau ada Nah, bacaan lain wa nuzuri. Jadi membuang ya atau dengan menetapkan ya tambahan. Kemudian di ayat lain, qul ya ibadilladzina asrafu. Ya, ada yang baca qul ya ibadiyalladzina asrafu. Kemudian di antara juga adalah ziyadah atau ibdal. Ada yang fahuwa, ada yang wahwa. Kemudian ada penambahan min atau tidaknya. Ya, tadi disampaikan wajannatin tajri tahtahal anhar. Ada yang membaca wajannatin tajri min tahtihal anhar. nah. Nah, itu ada beberapa contoh yang kemudian bisa apa ya menjadi pengantar ya, mukaddimah ya dalam 7 huruf ini. Nah, طيب هل يوجد سؤال آخر؟ Ya, Ustadz, nah, misalnya tadi dicontohkan dalam satu kalimat tadi ada 2 bacaan. hmm. Apakah dalam satu bacaan itu bisa sampai 7 perbedaan atau bagaimana? Atau dalam satu bacaan itu hanya 2 perbedaan atau 3 perbedaan? Ustadz, mohon penjelasan. Oh ya, asail yasal, masalan fi ba'dil amsilah hal hunaka yani faqat wajhan atau rubama akthar min wajhin. Nah. قد يكون في الكلمة أكثر من وجه، يعني وجه أو وجهين أو 3. ولذلك السؤال الرابع هنا كما قال أبو عمرو الداني، قال أن يقال كم معنى يشتمل اختلاف هذه ال7، يعني كم معنى يشتمل، هل حرفين أو 3 أو 4، كم يشتمل عليه؟ سيأتي معنا الجواب عليها. Nah, jadi bisa jadi ada satu kata tertentu yang memiliki lebih dari 2 ya. Misalkan ada 3 versi bacaan ya, atau mungkin 4 versi bacaan. Jadi nanti masing-masing katanya itu akan berbeda-beda ya, sesuai dengan ikhtilafiyat atau riwayat ya. Kita sebutnya lebih tepatnya riwayat yang pernah dibacakan atau tersambung kepada Rasulullah. Jadi ini nanti akan secara detail dibahas ya. Dan ini menjadi poin dari permasalahan yang keempat ya. Ayo call. Jadi di antara pertanyaan atau permasalahan itu adalah ala kam makna. Jadi atas berapa makna gitu ya. Yastamilul ikhtilaf hadis sab'ah. Jadi menghimpun ya bacaan sab'ah ini terkait dengan versi-versi bacaan yang lainnya. Ya, karena tidak sama nah. Tapi ala kulli hal insya Allah kalau ini nanti diikuti dengan baik kita akan menemukan jawaban dari 5 pertanyaan ini. Nah, sahih. Ya. Kurang lebih begitu. نعم إن شاء الله نلخص هذه ال5 ونرسلها في المجموعة، ستكون لي استعدادا لدرس غدا إن شاء الله. Nah, Taip, insya Allah demikian ya. Insya Allah besok kita lanjutkan kembali dan Syekh nanti akan mengirimkan bagian ya atau mungkin contoh atau mungkin apa namanya yang bisa dilihat di grup nantinya. Nah, baik. Taip. Kalau beli kitabnya di mana, Ustaz? Nah, kitab ini saya kalau nyari di Shopee nggak ketemu. Kalau kemarin ada yang At-Taisir itu. Asal yakul yani nurid ma syara al-kitab. هل موجود في شوبي؟ ليس موجود. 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 وجدته نعم ما بخلاف نعم ترسل لهم الرابط في المجموعة. ما وجدته يعني حتى الآن. ما وجدت. طيب إذا لم يوجد فموجود في الشاملة وموجود في جوجل، تنزل PDF. طيب. أنا سأرسل إن شاء الله PDF. Nah, ya jadi saya juga lagi nyari nih. Artinya kan kalau kita sambil mengkaji melihat kitabnya itu lebih nyaman ya seperti yang kitab-kitab sebelumnya. Nah, saya belum menemukan, mungkin dari peserta ada yang sudah menemukan. Kalau tidak nanti kita cari di Maktabah Syamilah ya, atau insya Allah saya akan mengirimkan dalam bentuk PDF ya, nanti bisa di. أنا سأرسل في الشات هذا رابط المكتبة الشاملة. طيب بارك الله فيكم. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وإياكم بارك الله فيكم. شكرا أستاذ، شكرا. عفوا بارك الله فيكم، في أمان الله. اقرأ كتاب الله ترق جنانه